Croeso i'r stream. Heddiw ni'n mynd i fod yn chwarae gemau 4 chwaraewr ar y SNES, neu'r SNES, be bynnag chi eisiau galw fe. Siwr fod dechrau gyda gemau reslo, a wedyn symud ymlaen at Micro Machines. So, heddiw mae dyn ni Owain. Helo. Josh. Shwmai. A James. Slap. Oh, wow. Lovely. Street boys. O na, rwy'n gallu clywed ti trwy'r blymyn Cosmi hefyd. Oh, try off, Cosmi. How about now? Na, it's good. Dyle fe ddim bod ar Cosmi, achos fi ddim di gwasgu'r mic. Rwy'n fi gallu clywed James. Oh, James. Oh, right. Okay, sorry. James. So, Kieran wedi gofyn beth ti digwydd fi delivery service thingy. Wel, Morgan gallu esbonio. Okay, basically, right, o'n i'n cyffroes iawn yn meddwl bod y beta yna. A mae fe'n cam arweiniol, actually, ar wefan Steam, achos mae fe'n dangos o fel beta. Ond mae'r beta wedi gorffen ers rhyw mis bellach, naeth ei gorffen diwedd Mai. So, pan chi'n mynd mewn i fe gyda'r beta, mae'r online bit just yn ddi, a chi methu chwarae fe ar-lein, achos mae'r cyfnod beta wedi gorffen. So, sorry am hynny. Ond, gall hwn troi mas yn peth da, os ni'n cael lot o hwyl yn chwarae gemau retro heno, 4 chwaraewr, complete madness, WWF. Mae Josh yn fan mawr o reslo, so fi'n siŵr bydd gyda fe loads o straeon diddorol ynglyn â reslo. Mae lot o reslo yma cyn ei amser, fi'n gwybod, ond bydd gyda fe atgofo, bydd e'n gwybod amdanyn nhw. A wedyn mynd i clasur o Micro Machines, so, you know, allan o rhywbeth rubbish wedi digwydd heddiw, mae rhywbeth falle positif? Pwy a wyr? Gawn ni weld. So, oh wow, Yokozuna. So, ydych chi wedi setio fyny eich controllers, bechgyn? Oh, no. Yeah. Yeah, rwy wedi. Rwy'n methu clywed nhw. Come on, Discord. Just I'm gonna restart Discord. Great. Come on, Discord. Hello? Hello. Hey, we got Hello. clywed ti eto. Nice. Okay, so, nhw gallu clywed ni nawr? Oh? Yeah. Good, good. Oh, great. Fi'n gallu clywed. Okay, felly, yeah, nawn ni dechrau gyda WWF Raw. A wedyn symud ymlaen. So, pwy bynnag yw chwaraewr 2? Chi'n gallu dewis eich wrestler nawr? A fi'n neud i nawr. Hang on, dwi'n telan Xbox controller. Ah, okay. Yeah, rwy wedi dewis controller 3. Bam, bam, Bigelow. Oh, mae Chris hwnna yn. Fi'n gwybod. Yeah. Well, I have Guy Fieri. Pwy mae'n edrych fel? Guy Fieri. You know, like Man vs Food wannabe. Ah, okay. Ti beth ti gweld Guy Fieri o blaen, Morgan? Na. I'll give you Guy Fieri. Edrych ar y stream. Okay. Fi'n dod lan llun o fe. Mae deud play... Okay. Dyn hyn. Oh, wow, yeah. Yeah, fi wedi gweld o'r blaen. Hwna'n just gweiddi fel early 2000s ydy e. Yeah. Oh.
Kieran, did you take a trip down to Flavor Town? Yeah. And then. Bam! Bam! Bigelow! Right, so... Oh, right, bam. Oh. Bam! Be di dewis i'n fi, ddo. Dweud play or die. Choose. What I'll play that. Di dal yn configuro. O, methu Razor cael Guy Ramon. Fieri. Mae Morgan yn Guy Fieri. Oh, Oh. I'm upset. Oh, Lex Luger. Oh. Oh, yes. Uh, Pennywise. Wel, mae fe'n perthyn I Pennywise fi'n credu. My god. Ti'n gallu imagine o blymyn 6 foot clown Oof. o enw Doink yn just dod at ti. Dwi'n Oh, eisiau. God. Na. From Hwnna'n unknown. scary. Like, come on. From unknown. Ie, mae hwnna'n creepy. Maen nhw ddim yn hapus I dacel I ble maen nhw. Shawn Michaels! The Heartbreak Kid. Slingshot Suplex. A di, oedd ddim cael y switch in music ar y amser hwn eto te. Falle ddim. Falle ddim. 1, 2, 3 kid, really? Mae just fel, oedd nhw ddim gyda digon o amser I feddwl am cymeriad I fe, so it's rubbish. Mae'n eich fel boi mewn fel gymnasteg. Yeah. Owen Hart. Canada. Stoner. Na, mae'n edrych fel Owen Wilson. Yeah. Luna Fachon. Alright. Lunar eclipse. Bret Hart! The Undertaker. Undertaker. Death Wow, Valley. mae fe'n hyn nawr. 6 feet 10 inch. Oh my god. Yeah, mae'n huge. Mae'n huge, yeah. Yokozuna! Bam, bam, Bigelow. Fe sec, fi'n Bam Bam Bigelow. Ni methu bod yr un cymeriad, yn ni? Na. Doink! I'm sure Michaels. Iawn te. So mae hwn ble mae'n fi. Yeah, mae fe'n just rubbish. Just beth yw'r pwynt fel? Pam bydde ti'n dewis fe? Diesel. Mae peth fi bach yn araf, sorry. Na, mae'r un fi yn little bit araf hefyd. Neu, fi yn araf hefyd, so... Fi ddim yn siŵr sef o Yeah. Bret Hart. Okay. Falle... Oh, wow. So fi'n cymryd fi ar un tag team a dog. O, na. Oh, edrych ar y Cris. O! So, Ydy hwnna... Oh, ie, hwnna fi yn y card, ie? fi ddim yn gwb... Ie. Ydy o'r... Mae yn, like, really delayed. Oh my... Run the ropes. Ah. Fi ddim o. O, no. Bret Hart lawr. So ni wedi dewis y brawl fel y category, so... Just pawb yn bwrw pawb? Fe? Neu ydy yn na. dau yn erbyn dau? Fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn gallu cofio beth ni wedi dewis. Oh well. Fi just yn mynd am doink fan hyn. Okay. Oh, sorry. Bydd mynd am pins yn diddorol. Yeah. Oh my god.
Oh, Samoa drop. Oh. Hey, let's pick on Shawn Mendes. Oh, me. Just red egg. How much delay? Oh, Awful. Yeah. Mae doink yn edrych yn cool. Ti'n gweud. Sa'n gweithio mas sut mae'n neud pins nawr. Fi just yn mynd tan bod... Come on, Brett. Oh! Oh! Take that, doink. Oh, na. What? Beth yw'r punch button? Sa'n siwr. Yn funny sut ti di configuro e. Ti di neud e. Sut ti'n pin? Oh my god. Oh! Rwy'n mynd tu allan. Smith gweld fi. Oh! Oh, dyna fi. Oes na che cadair o fan hyn. Ah! Wy'n munud, ydy yn dau yn erbyn dau, achos ni'n edrych ar pobl gwahanol. Mae fel... Oh! Oh! What? Fi ddim yn siŵr pwy yw tag team partner fi fa, gosh. Dwi'n Ah, cael fi rhan ddim yn tag team. Take that, doink. Na, pretty much just pa... Oh, wow. Wow. Mae'n gweithio mas sut mae'n neud. Ai! Sod off! Take it back into the ring. Na. Oh, fi ddim yn rhedeg, bro. Sa'n siwr sut i Ond mynd y pwynt yw, rydyn ddim fel count-out na dim byd, so... Mae doink really ddim gyda Cerno lan. unrhyw... Sefyll lan. Dwi'n gallu. Oh, no! Diolch nôl fan hyn. Doink. Pam yn fi wedi gwneud unrhyw beth? Oh! What? O, wait a sec, ni ar Oh! tîm oedd. Fi a Yeah. doink wedi ennill. Oh! Ha? Ie, fi a ti sydd wedi ennill, James, a ni ddim hyd yn oed yn gwybod bod ni ar un tîm. Na i fod yn honest, fel boi wrestler, fi ddim yn siŵr pam mae hwnna wedi digwydd. Could not tell you. Beth am tag team then? So, y leia ni'n gwybod... O na, falle dyna oedd tag team. Beth am bedlam? Beth yw bedlam? Gawn ni weld. Nawn ni mynd trwy pob mode a wedyn symud i game sy'n neud fwy o synwyr. Undertaker. Whew. Right. Player 2. Chimes. Oh, man. Oh, guys. Bam! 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 Right in the kisser. Bam! Yeah, fi'n gwybod sut chi'n ennill. Go on. Yeah. So, fi wedi cael look, as ydi, so does dim pins, os mae fe'n tag team, y tîm cyntaf, neu yr unigolyn ar y tîm i gochi yr energy i gyd, maen nhw'n cochi'r tîm. Oh. So os chi gyda egni, hwnna beth sy'n mynd i helpu chi. Okay. Pigo rhywun te, Josh. Oh, mae'n fi. Fi yw'r pedwar. Oh, sorry then. No wine. Yeah, ond I ddim really... I suppose... Yeah. Bedlam, fi ddim yn tybio bod hwnna fel tag team, so bydd e all fi'n credu. Pawb yn erbyn pawb. Shawn Michaels. Okay. Tro ti, Josh. Iawn. O, fi'n mynd am y 1, 2, 3 kids. Okay, ti'n gofyn Rhoi yn gofyn fanna, gwahanol. but go on. Bydd yn amazing now. Okay, this brings it wonderful bedlam. Brouhaha. Wow.
Oh! Take that, Undertaker. O'n i ddim di sylweddoli bod na ref yn yr un diwetha. Right dim, ref. O, Oh, right. What? O, hwnna'n tyd, ie. Have that. like, ref help. O, ma' na count out, though, gwylio allan. Ah, mae'n fine. Oh no! Come on, 1, 2, 3, kid. Fi Oh my teimlo God. bod fi ar tîm Chris, tiw'r lliwgar gai. O. Oh. Ha! Ie, mae fe'n y porffor yn erbyn pawb arall yn credu. Ti'n neud hwnna dwy waith nawr. Yeah. Oh. Hey, Shmai Douglas Adams, sit at tea. Oh! Oh. It's like really ddim yn siŵr pa buttons i gwasgu at. Un yn nhw, nes i cael look, mae un yn nhw'n kick, un yn nhw'n punch, un yn nhw i ffedeg, a wedyn mae'r llall grapple. Ar yr original controls, so bydd wedi sicr i set fel lan, ond Oh! Wedi freezer. Oh, sorry. grapple yw X ar original. Ydy'n iawn nawr? O. Yeah, wedi dod nhw. What? So it'll be like a reversal hwnna. What? Beth? Beth? Beth oedd digwydd hwnna? O na. O, hwnna Noson. Weles ti hwnna. Oh my god, yeah. Le ydw i? Oh, we got gold for pen. O, hwnna'n good tag team. Na! Gadewch o 1, 2, 3 cyd i fod. Wel, O na, fi chi ddim garw. wedi cael headshot mor wan. Ti'n fel bachgen yn ei gymnasteg. So ti'n edrych fel wrestler. Wel, ti wedi colli egni i gyd, so dylai ti wedi marw nawr. Ie, ni'n meddwl na beth sy'n fod digwydd. Falle mi chi Falle fi jyst- dibynnu ar y type. O, rhywun dod draw fan hyn i fi'n neidio arno ti. Ti wedi gweld bod y boi yn y Oh. cefn yn sylwebu gyda coron. Ie, Jerry the King. Ie? Dwi'n meddwl fydd yn unig gyda. The way ref. O na! O na! So fi'n meddwl mae fe rhwng Shawn Michaels a Bam Bigelow. O, Oh, mae Shawn Michaels, oh! o falle mae pawb yn yr un tîm gorfod. O na!
Dim ond Bam Bam Bigelow sydd gyda egni o fath. Huh. Oh my god. A fi ar Undertaker, Team Bam Bam stop, Bigelow. please. Brutal. Oh, 1, 2, 3 kids. Ble ti'n mynd? Be oedd pin? Yeah. Fi jyst yn rhedeg mewn i'r rhaffau. Rhaid ni dysgu sut mae'n neud pin achos mae tri yn ni gyda dim egni o gwbl. Mae'n cael y cyflym nawr. Iawn, mae yna pin, mae'n gweud near midsection, pan maen nhw ar y llawn, rhaid ti gwasgu X ar y controls greiddiol. O, sef yr un top. Oh, Sean! Sean, boy, Sean! Oh. Cicio dau ni fan. Wel, dwi'n siarad am y pin. Mae lag fi ddim yn... Yeah, mae fel inputs fi fel dau eiliad tu ôl. Yeah, like by the time ni'n mynd ar y pin. O, mae'n mynd am y pin! Mae'n mynd am y pin! Come on, ref, come faster! Stop! Yeah! Cymeriad fi rhedeg i O, ffwrdd. ond yn meddwl fi mas, mae pawb all yn cario ymlaen. Oh. Oh, come on, you stupid sitting game. So, Oh, got a pin na! It's like cael clem beth yn y byd rwy'n fi'n gwasgu i gwneud y pin. Eisiau dod nôl. Fi mas. Ah! No! O, no! Ia, na, pan fi'n break fel an, one on Sut one. ni'n gallu kick off? Yes! Yeah. Na! Na! No. O, na. Na, sy'n ffordd fi. Play, Bam Bam Bigelow. Ie, da Da iawn, iawn. mam. Da iawn, mam. Bam, bam. Oh. Pam di Undertaker cael y blwyddyn dwylo fel yna? Right. Ydyn ni wedi cael some teams. WWF Raw, achos fi'n cael y teimlad, os ni ddim yn newid ei cyn bo hir, mae James yn mynd i newid yr, yeah, yn Sut mynd i... ydi Undertaker wedi enll? That's not... Hwna ddim yn... Oh, Owen, gomers. Halen. Halen. Hwna ddim yn... Oh my god, Yes. Halen. A fi ar Team T, so ie, ni di ennill. Dyna sut mae wrestling gweithio, ti ddim yn gwybod hwnna, Lies. Owain? Oh, Lies. god. Fake news. Right. Fi'n mynd i swapio yn gyflym i game wrestler arall. So tro yma, ni'n mynd i mynd am WCW Super Brawl Wrestling. O. Oh. Ni'n mynd black and Yeah. white? Na, mae ddim. Ond just fel y screen gynta. Oh. Ooh. Okay. Fi'n cael y Oh controls my eto. gosh. Edrych ar hwn. Super. So, hwn oedd y cwmni nath bron rhoi WWE yn y sbwriel. Really? So, Oh my na- gosh. so- Ti actually gyda lluniau greiddiol hefyd. Mae'n edrych bod e'n noeth yna. Achos mae'r ansawdd mor gwael. Oh god. Bydd wrestlers really da ar y game hefyd. Oh, edrych ar hwnna. Ric Oh, Flair, Vader, oh my gosh, mae hwnna'n game Sting. loads gwell o ran Oh, funny. nice. Oh my gosh, ni just wedi gweld gifs cyntaf erioed. Yeah. Flying Brian Pillman. Na, sorry. Right, pwy arall ni nabod? O, fi'n offi efo sut mae fe'n gwawdio pobl.
Barry Windham. Alright, go on. Neu bod fe. Yeah, gifts gyntaf erioed. An Andre the Giant? No. Scott Steiner. Scott Steiner. No second chance. O, hwnna'n Ric Flair, ie. Ar y Vader. lle, ie. Yeah. Vader. Vader. The name of the game is Pain. Okay. Show me respect. Oh my Hoffi gosh. sut maen nhw'n fel popper allan. Yeah. The sexiest man alive. Gotta be Sting. Okay. Sting! Nice. Pwy sydd ar ei fryn? Coming to get you. It's not my fault. Oh. The sexiest man alive. Show me respect. Ron Simmons, yes. Okay. Nice. Oh, heavyweight tag team. So fi a pwy yw'r un... 3 falls? Oh my gosh. Oh, wow. Ah, Oh my gosh, edrych sut maen nhw wedi neud e. Oh. Mae yn... O, hwnna'n gwahanol. O, le ni gallu gwybod sut i pinio yn ag un yma. O, ti di tagio neu? Na, fi ddim yn siŵr. fi ddim yn gwybod. Oh, yn fi. Oh, sa'n siŵr. Beth yw'r controls? Sut fi'n cynnig mas? I want out. O, ti is fanna. Vader yn edrych yn tiny, beth? O, hwnna'n fi. Dyna ni. Wel, dwi'n beidio Morgan. Na, ti'n beat lan fi, rhain Sting. Ie, fi'r un melyn. Wel, Ni ar like- un tîm. Fi ddim yn gallu Same. gadael i chi fan hyn. Right, fi definitely yn erbyn ti fi'n credu, Josh. Ie. We're just wedi roll our way. Dwi'n dead. Yeah, we're wedi disappear. Oh! Dyna fi, a little bit. Oh. Gweithio mas pin. My god, mae hyn yn mor delayed. Sa'n siŵr beth rwy'n gwasgu. Ie, fi'n just gael guess o beth fi'n gwasgu. Dwi ddim di... O, mae fe ar tîm fi, so fi ddim bothered o fe gormod. O, fi... Peti. O, ti lli rolio mas. God. I wneud grapple neu pin yw y bottom A ar y SNES. So fe bynnag chi wedi rhoi fel A. So, y rif, yr un ar y bottom o'r diamond, ie? Attack. O na, yw a B. yw'r un chwith. Un dde, sorry. Okay. So, beth yw'r llythyren ar y SNES? A. Ie. Yeah, okay. Attack yw B. Throw yw X. Yw leg move. Oedd hwnna fel Ah. special pin. Fi'n gwybod sut i wneud tags. Gwesti select. Ah, cool. Mae fe Mae just... feid. He's just in marrow. A mae just yn cael nap. Hwna, cheap shot. Wel, os mae feid yn mynd am nap. God. Fi eisiau mynd nôl mewn y ring. Ah! Ddim yn gael fi iawn. Count him out, ref, come on. Fi ddim yn gallu mynd mewn. Oh god.
O na, os mae'n gweithio mas City pin o'n i'n mynd trwbl mawr. Oh, come on, Vader kicked out! What? Oh, come on, mae Vader wedi bod yn dead am fel hanner awr. A mae'n Wel. kicker allan ar fel a 1 count. Get out of here. Oh Ie. god, beth yn y byd sy'n digwydd? Oh. Pwy sydd wedi pose fe? Dim di. Oh, go on. Go on. Sut ti'n tag te? Really gwasgu fel pob button i trio tag o. Mae'n gweud... Ddim yn gweud yr original yw... select ar y controller greiddiol. Oh! Do. Pwy sy'n ar y blymyn tîm fi te? Fi, ond mae character fi jyst i kind of rhewi, so Oh. fi'n meddwl fi out of this, achos sa'n gallu symud. A fi wedi neud siŵr i gwasgu'r sgrin a stuff. Go on. Ah! Oh. Woo! Oh. Ah, Just- come on. Oof. Sut ni'n mynd am cover te? Wait. Ar y greiddiol, y bottom A, pan mae'r gwrthynebwr ar y llawr. Ti'n sôn am SNES A, neu ti'n sôn am fel Xbox? Yeah, well, Yes! Oh, no. yes! Sorry, James. Beth? Oh, Free the fall, best yeah. of 3, fi'n meddwl. Oh, Come on, trio tag o ti mewn. Fi ddim yn gallu... Mae Rhymer's just yn edrych i'r dde fel, I don't want any of this. Yeah. Mae'n just edrych i ffwrdd. Fe rhoi evil eyes of plentyn in the crowd. yeah. Yeah, fi'n Oh, gweld. Wyt ti'n mewn nawr? O! Mas o fi, mas o fi. Oh, come on. So fi'n mynd mas. Ti allan. Fi ddim yn... Fi ddim yn... 3, 4, 1. 1. Ti jyst na aros ar y top. Fel special ydi e? Wff. Oh! Ti di cael rhyw super fyna hefyd? O beth ti di wneud? 3. Oh, yeah. Mae syrbwys y... Hi-ho! Mae'n edrych yn totally scripted. Ie. Yeah. Pwy dweud hwnna o? Douglas Adams. Oh, right, yeah. I'm not really sure beth sy'n digwydd. Wel, Wel, mae lan i ti o wain ennill hwn i fi a ti. ti eisiau fi tagio ti? 1. Ah, 2. dyna ddim wedi gweithio. Mae'n gweithio, mae'n just standing there. 1. 2. Go on, eh? 3. Oh, Yn come credu on! hynna. O, One fall. Nawn ni wneud one fall ar gyfer popeth. 1. 2. 3. Fi yn hoffi'r effaith yna fod e kind of fel fideo go iawn.
Come on, get in. Yeah. One. Oh, God, come on. Ooh. Oh. One. Oh. He's got him up. He's got him up. He goes for the cover. Flat on the mat. He's got him up. Wow. He's got him up. One, two, three. All right. Eileen. Good win, though, right? Oh, Stag in mwy. Up to the top. efo cyntaf i 3 te. Yeah. Oh, he's looking for the time. Oh, One, oh please punch me, bud. Dim Prairie. four, Yes. 5, 6. Oh, nah. Be wedys ti bod pin Josh ar fel normal SNES remote? A normal SNES Oh, ni- yw... Josh ddim yn legal man though, sy'n methu pyn A fi yn siarad gadael. O, dyn ni fynd i'n automatic. Oh, come on! Fi ydyn nhw mewn i helpu. Oh my gosh, mae'r game wedi mynd like really bad quality i fi. Ydy e? Like, Cyn gweld unrhyw beth. like blurry. Oh, Frozen. Oh, yeah, mae wedi freezo. A Aw. fi. Wait a sec, os fi'n mynd off Twitch ar browsers fi, falle bydd hi'n gwella... Achos ar PC fi mae'n edrych yn grêt, ond falle achos ni ddim... Stream o achos- flaen ni fel. Yeah, exactly. So falle person sydd gyda'r host sy'n mynd i cael y gwell safon, so Yeah. os ti eisiau host on, gallai just danfon ti y ROMs yn y Discord neu rhywbeth. Bydd yn gwell a safon y stream o leia. Come on in. Really eisiau tri'r tag ar hyn. Mae'n mynd yn odd, mae'n rhewi am spell, wedyn mae'n just yn top rope, mae'n just neidio off. Oof. So, ti eisiau fi mynd mas o hwn o a ti hosta? No, mae'n fine. Ti'n siŵr? Moment, yeah. Just got gorffen game hyn. Yeah. Oh, get up! Stay! Ti ddim yn trio ddim colli. na, disqualification, ddim cyfri. na. O brawd fi arfer sefyll o flaen y teledu a pan o'n i chwarae gemau ymladd, so o'n i ddim yn gallu gweld, ond oedd e'n gallu gweld. Gafon ni massive fight, a naeth e gwthio fi, a nes i crack o pen ar agor ar fel, tio fel mae llefydd tân, a chi gallu cael fel y carreg ar bwys y tân, Yeah. right ar fyna.
Yeah. So mae ddim y gêm yma, ond WWF All-Stars, un o'r gêm yna. Yeah! Gêm poenus iawn i fi. Yay! Champions! Okay. Fi fel nes i cyfrannu lot fo. Yeah. Yeah, so ti eisiau neud hwnna, so ni'n gwella'r Yeah, thing? sure. Go on. Na i danfon ti... Os ti eisiau, gallai danfon ti Micro Machines yn rhywbeth. Yeah. Unig problem yw rwydd ddim y host arno hyn. Yeah, ond ni gallu mynd mas... ti'n gallu bod yn... Swapio fe rhwng, just newid y rhywbeth arall. Yeah, ti eisiau, na i mynd mas o hwn then. Yes. Ah, yeah, ready. Ffeindio fe. Okay, na i danfon ti'r ROM. So, na ni mynd am Micro Machines. Rhywbeth bach wahanol. Wedi rhoi am yn y Discord. Ta. Cool, diolch. Right, mae yna cwpl o rai gwahanol. So, na ni mynd am Micro Machines 2 Turbo Tournament. Oh, Rwy'n dal actually- caru'r blymyn. Profile picture James. Oh, Hulk Hogan, yeah. Mae'n mor creepy. Okay. Fiona, Fiona, beth yw'r game nesaf? Micro Machines, dau. Machines. Micro Machines. Right. Ti di danfon fi... Oh, right, mae fe'n y text. Sorry. Yn deall. Right, good. Ych chi gyd yn gweld gwahaniaeth nawr. So, 4-player neu 4-player teams. Sa'n siŵr o beth yw'r gorau. Na ni trio 4-player, wedyn symud i teams hwyrach ymlaen, os ti eisiau. Okay. Tournament. Rhaid cael tournament. Rookie Races Mega Mix neu Pro Tournament? Megamix. Mega Mix. Alright. Spider! Oh, Jethro. Actually, oes na... Oh, Walter. Ni wastad yn hoffi Walter hefyd. Edrych arno fe. Mae'n mor funny a gomleth. Oh, na, fi'n mynd i wneud yr... Beth yw'r random? Ti'n gallu gwasgu random? Yeah, mae'n... Ydy yna peth yn y canol? Delora. I just pigo rhywun. Na i bod yn Walter. Na, Walter. So, pwy yw chwarae'r dau? James, efe? Pa controller Yeah. ti'n cael selected? Number 1. Fi'n Fi number one. Fi'n dewis dau ta. Rwy fi'n un hefyd. fi yw pedwar. I mean, 3. So ydy un ti'n gwell nawr o ran y safon? Yeah. Yeah, so mae hwnna'n well y person Oh. sy'n booster stream. O, ti di gwasgu nôl yn lle. Rwy ddim yn gasgu nôl. Fi just Wyt ti gwasgu ddim? dan y lawr. O falle rhywun arall wedi then. A na i bod yn spider. So just, na, change the name. Spidre. Ti'n mynd i bod. Fi'n just gadael fe mynd mewn 3, 2, 1. Ehi. Hile. Ehile. Ehile. I did play a 2 select your driver. Pa button ydw i'n gwasgu select? Oh, start. The start button. Ah. Go on. No. OJ. Ojo. Play a treat.
Bruno. Gosh. Bruno. Edrych fel Bluto, ydw e? Mae'n edrych fel Bluto wedi cael fight. O Popeye. Pa button ti'n gwasgu? Change your name? Start hefyd. Oh. Oh, brilliant. Initials unofficial James. Love it. Basement bumps. Barod? Oh! What? Pass you. The heck? I'd been glad. What the heck sy'n digwydd? Oh. Fi ddim yn gael y clemp. But beth i fod i'n neud? I don't know. What the heck? Right, fi yw car gwerth, fi'n gwybod hwnna. Pall yw car dwi? Rwy'n Spider. glas. Oh, fi'n coch, fi'n coch. Oh my god. God. Ydy'r style yn hollol erratic, neu... Beth? Di hwn yn y style? Oh. Rick... What? Ti'n gweud? Say... Ti'n credu fi'n spider? Wel, fi yw gwerth. Fi'n melyn, ond... Beth ti'n mod i neud? Ti'n angen dilyn y hewl. Pa Oh my hell? God. Does dim hell. Does dim Yeah! Yeah! Easy win. Sa'n gwybod Oh sut. my god. Sa'n gwybod sut. What? Mae hwn yn nuts. Fi ddim yn gwybod sut nes i ennill hwnna. Hovercraft rhywun yma then. Right, fi yw gwerth eto. Oh my god. Rwy'n meddwl ti'n colli os ti'n mynd bant o'r sgrin, wyt ti? Yeah. Oh my god, mae'n dod lag. Yeah, mae'n ei gormod o lag. Na! Ond beth bydd Owain yn ffeindio yw, does dim lag i fe o gwbl. Na, mae'n perfect, like. Yeah, exactly. So, dyna ti'n digwydd. Mae pawb arall, mae'n glitchy, ond i fe, mae fe'n edrych fel, oh, beth mae pawb yn Yeah! I'll win. Come on. Fi jyst yn dal lawr accelerator, jyst gobeithio am y gorau. Pa button yw accelerate? No! Gyda fi wel, fi gyda PlayStation 4 sy'n mynd i newid ei triongl. Sa'n gwybod beth hwnna. O na, fi'n gwybod. Unbelievable. Rwy'n just mynd at bant o'r ochr. The heck. Fi yn caru'r gêm a. Mae'n unplayable! Mae'n unplayable. Fi ddim yn gwybod amdano chi. Fi'n credu... Yeah. Oh, Mae'n edrych yn dda, though. diolch am y hydrator dyn nhw. Rwy'n just wedi ofid dŵr. Yeah, mae Thugs Adam wedi dweud lag is part of the fun. So yeah, mae'n neud yn eitha random. Ta beth os oedd na fel... Neu cael look ar... Race Again. Fi ddim yn gwybod os ni'n gallu mynd trwy hwnna eto. Beth os ni'n neud team race tro yma? So ni'n dweud bydden ni'n trio'r fformat yna. Yeah. Go on. So, tournament eto. Mynd am y Mega Mix. Oh my god. Red team. Just- name. Change name. Na. Just ar ein cofio pa lliw wedi chi. Neu os mae dau tîm nawr, Yeah. just pa lliw. Yeah.
Blue team player 1. Oh! Pwy di blue team player un? God knows. Ble di Ojo wedi plays? Ble ma... Jethro am lai. Oh, diolch am y hydrate, Kieran. Just wedi yfed dŵr. Ni angen neud synnau. Oh, ASMR hydration. Oh god. Yeah, Okay, Fiw so, pink. right, fi yw'r coch. Oh, come on. Come So, on, ass. fi a Josh yn erbyn James a O. Owain. Ac ass. Damn it. Yes. Oh my god. It's just... Dwi'n mynd. Be ni fod yn mynd? No! Oh, right. Oh, na, we gwybod. Na, Hwnna'n na, ti? na. Oh. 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 Game's Sut? unplayable. Fi ddim yn gofod sut mae di... Yes, come on. Na. Yes. Oh. No! Ble di mynd? Ti di ffeindio talent ti, Josh, y gêm yma. Beth oedd Man, look. Oh gosh. Donuts. Oh. No. Yeah. Come on! Come on, team. Ooh, dumper We've- truck. Like top speed 120 miles an hour. Whoa. Wel, mae tîm ti'n OJ ac ass, felly, you know, beth chi'n disgo? Ojo's ass. Grass is ass, man. God. Oh, na. No! Sorry. Beth pa micro machines o'n ni'n chwarae o flaen? PlayStation 1. Ah. Dyna pam oedd e'n loads gwell. Wyt ti'n bwmpo fi bent? Oh, na. Oh, na, dim y ketchup. Na. Oh, na. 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 Oh, fi'n cwmpo'n creepy. I have no idea. What's he It's doing? so laggy, I can't see. Oh. Like when the screen stutters. I'm Mae gonna yn- mewn. Beth... Ie, mae'r chwaraewyr ti ddim yn symud. Yeah, dwi... Trio refresher tab. Yeah, fi'n mynd i trio hwnna, actually. Dwi just yn playable game. No. Ydy pawb fydd yn cael Minecraft? Like Ma' Java fe'n- edition. Oh, na. Na. Sorry, oh. Sad. Oh. Fi'n mynd i suggest o. Os ni just ffeindio fel... Hey, gallwn ni Sydd- wastad mynd nôl i yr extra levels na Human Fall Flat, os ni'n gallu lawrlwytho nhw. Ie. O'n i wedi gwneud sesiwn hir am hwnna o blaen. See, Rayman Legends o'n i'n keen i chwarae, ond ma Josh ddim gyda hwnna nawr i ti. Na, na, ffodus. Rayman Legends. Right, sa'n gwybod sut fi'n i ennill hwnna. Um, Retro Arch Net. Ie, falle. Mae nhw'n mor... Dwi'n symud mor bloody gyflym ar y game hyn. Good. Fi'n gwybod. Fi jyst yn dal lawr, fi'n dal lawr accelerator gobeithio fi. Na! Oh.
Ah! Mae'n wedi bumpo fi bant! O, sut nes i neud hwnna? Fi'n cyto... No! Dal triongl, just dal triongl. Yeah! Yes! Fi'n teimlo hwnna yn cheap win, achos oedd e'n 2v1. Ie. See, mae yna lot o gemau gwahanol posib, ond mae un yn ni ddim gyda fe, so mae Worms WMD yn posibiliad, ond James ddim gyda hwnna. Mae gêm fel arall, so ie. Hyn yw'r common denominator, ond ie, mae'n neud lag i lot o'n i. Oedd e mor lagi a hyn ar gyfer wrestler, ddo? Ie. Oedd e'n? Ie. Oedd beth ti cwpl eiliadau delay gyda fi. Oh god. Oh. Thief. Un o'r gemau FIFA. Dyn nhw'n cael unrhyw game FIFA. Na, fi'n sôn am ar y Super Nintendo. Oh god. Looney Tunes Basketball, yn amlwg, ni ddim di trio hwnna. NBA Jam yn un arall, mae llawer o bobl yn rave am. Ond ti'n gwybod y diwrnod o blaen, falle achos o'n i'n neud NES, oedd e ddim mor gwael gyda'r lag, achos oedd e ddim gorfod neud gymaint. Oh, actually, na, o'n i ar y Super Nintendo tro diwetha. I don't know. Sa'n i'n gwybod. Right, beth am ty... O, fi'n cofio hwnna. Right. Fi'n mynd I danfon ti rhywbeth. Fi'n mynd gyda F. Right. O, Yeah, ti'n gallu load o hwnna fyny? yeah. Diolch. Diolch. Diolch yn fawr. Da fi'r gêm yma. Hey, sport. Oh. Oh my gosh. Let's go beyond. Right then, exhibition.
Surely... So... Awn ni mynd... Sbaen. Sbaen yr erbyn yr Almaen, ie? So pwy sy'n dod ar tîm fi? Rai dod. Okay. Owain a James, os ti eisiau mynd i'r Almaen. Pa controller i bawb? Fiw pedwar. Yes, just mynd i'n ochr y tîm tai. Ie, dyna ni. Sorry, Mae wedi cofio fe o'r tro diwethaf, ie. Okay. Right, ni'n barod? Ie. Efe hwn yw'r gêm, os bych chi'n cael carden coch, chi jyst yn rhedeg i ffwrdd o'r ref. Beth? Fi ddim yn siŵr. Oh! O, dwi'n methu gael unrhyw beth. Like. Na, mae hwn fel un bleu mawr. Okay. The hell? Mash A. That's getting Okay. dim clem pwy Ryan. So ti'n... Gwyn. O'r tîm Gwyn, anyway. Ond... So, ti yw'r un 6 yna fi'n credu. Oh. So y seren glas. So, James yw'r seren porffor. Sorry, Josh yw'r seren porffor. Ie. Fi yw'r un coch. A ti yw'r un glas o. Ooh. Oh, come on, ref. Ddim fouled ymlaen i fydd. Oh. Dyna agos. Ydy yn fi neu ydy'r gêm yn teimlo'n really gyflym? Yeah. Mae'r gêm... Yeah, mae o'n. Fi'n gallu gweld bod e'n gyflym iawn, ond mae just fel fi... Pa fi'n cael y bêl, mae just fel tackle neu shot yn digwydd. O! Gol. Remember my Cosme yn, like, speed o lan y games neu rhywbeth? Yeah. Pam, though? So ni wedi gofyn i wneud hwnna. Perhaps mae'r emulation just ddim... mor Na, ddim dda. cystal. Ddim rhaid cofio ni ar... Emulator. Okay, credu hwnna'n... Right, come on then. Oh. Oh! Go on, shoot. Oh! What? Oh, ddim hwnna'n cool. Go on. Pass. Oh, si trial yn lag o mas yn eto. Oh, no! What? Hwnna'n harsh. That's bullshit right there, that is. O'n i'n meddwl beth oedd yn digwydd, oedd y gol geidwa wedi cerdded off. Mae hwn definitely speeded up like thing Cosme sy'n digwydd fan hyn achos fi'n cofio'r gêm yma, mae dy fi fe y gêm yma a no way oedd e Yeah. mor gyflym a hwn. Na, mae gen i un o'r FIFAs ar y SNES. Sa'n siŵr pa FIFA mae o'n. Dyma oedd yr un mwyaf cyffredin. Mae probably Yeah. hyn, ond mae un hwnna definitely ddim yn... Oh! Mor gyflym a hyn. Hyn yn like, blymyn... Team o flashes. Mae'n ridiculous. God, oh. Wait, pwy sy'n ar Yeah. team fi, actually? Hey. Cool. Pass. Oh! Oh. No. Os o ti'n gallu gweld screen fi, Morgan. No, we're fine. Fi jyst yn gwasgu pas Oh, just ar nice, half pob tro. almost. Just rhag ofyn fi'n cael e. Safety. Ti'n paso Oh, fe? come on! Weles ti hwnna? Oedd hi just gwthio fe ar y llawr. Oedd e jyst i dangos fi o flaen y gol, nes i gwasgu shoot, a wedyn next Oh. thing you know... Right, nawn ni mynd attack. God, okay. Yn A, defeat. ni med, fi eisiau check o un peth.
Instant replay. Are we game here called replays? Right, are the fouls off, guys? Come on. Offside's off. No wonder. Game action. Falle ni angen just neud normal simulation. Na, ni eisiau action. Ni ddim eisiau fe neud e I ni. Right, sorry. Dyna i. Ti'n taclo fo? Like that. Oh, there we go. Just instantly fouled him. Oh. Oh, Oh my god. Tackle! Yes. Oh! Fi dysgu sut I sleidio eto. Oh! it's impossible to aim. It's a shitty game. Tackle him. It's like cofio beth for a tackle button. Shoot! What? No! Offside. That's not be like Christy anyway. Oh, yn fi. Oh dear. Did you change your player? Come on, shoot! Ah, not it. Not to him. My god. Oh, go on. Oh my Great goalie, god. sitting. Okay, beth yw Nice. seithi then? So oedd Fi hwnna'n... 'di bo- Oof. Tackle fe! Slide! Oh! Ooh, oedd hwnna'n agos. Oh, come on. Literally just shoved him allan y ffordd. Ah. Oedd hwnna'n amazing. Yeah. Yeah. Okay, so I just cadw'r hwyl yn mynd. Fi'n tam fy ti rhywbeth arall. Just... so fi'n gallu ffeindio fe'n cwflwm. So, un o'r gemau really poblogaidd ar Super Nintendo ran gemau chwaraeon 4-player oedd y gemau ice hockey. Mi jyst angen pigo'r un cywir. NH. I credu... Trio'r un yma. Oh. Yeah. Just achos ma speed y game yma edrych, maen nhw ar rhywbeth. Just... Oh, fi'n gallu gwylio fe rhagor. Hey, sports, it's in the game. THQ. O'n nhw wedi wneud Tony Hawk's, o'n nhw? No, did get loads of games. THQ, Alright. na, ni need Saints Row hefyd. O'n nhw? Yeah. THQ. They're going bankrupt now, I'm credu. Yeah. Oh my god, mae'n soundio fel hyn yn Spedlan. Yeah, mae yn ydy, yeah. Ewch nôl. Back. Rwy'n ddim yn Achos- gwneud unrhyw beth. Okay. Ddim fi sy'n gwasgu. Okay, so... Okay, may as well. Just... Right. Yeah. Florida, Colorado. Oh, wow. 100% Spedlan. Yeah. Oh, mae dyn hufen ti fas. Nah, but really make sure sound and painful. Yeah, mae'n like really broken sounding. Oh, didn't you gweld unrhyw beth? Jesus. Wyt ti gallu anfon fi screenshot, James, o beth ti gallu gweld? Rwy'n intrigued. Yeah? Na daf, os fi'n gallu, fi'n ei fideo i fi. Gwych. Pwy ydy fi? Palliw ydy fi? Dwi'n Snapchat o fe. O, anfon ar Discord so fi gallu dangos e ar stream.
What is going on? Two-minute interference. 2 interference. Wow. Defense. Defense. Mighty Ducks, come on, pawb. Josh, Yeah. Bettina Koch. Fi'n meddwl fi yw melyn. I'm not Oh, 100%. I'm so- not 100%. Remember ring gwyrdd. So, James and Koch, fi'n credu. Rys fi'n glas. Yeah, fi yw melyn. Yeah, James. Ti gyda'r bil. I mean, general. Sut fi'n seithi. So no. Ti fyna? Oh, beth i fi? Fi'n trio taclo pwy bynnag sydd yn gwir, oedd fi just methu. Oh my gosh. Let's gweld hyn. Bam o fe. Hwna'n ofnadwy. Yeah, mae'n terrible. Okay. Yeah. Nesaf te, nesaf... Yeah, fi'n credu ni fi. Super Tetris 3. Tiny Toon Adventures Wild and Wacky Sport. Jyst yn edrych trwy restr o gemau pedwar chwaraewr. Yeah, pawb ar y stream edrych ar hyn. Beth mae James yn gweld. Oh, mae hwnna wedi mynd super full screen. 1 minute. Mae just cael hyn edrych yn okay. Lan gyda fel gwylio blymyn slideshow. Oh my Yeah, god. PowerPoint. Wyt ti'n gallu newid e i gêm yma? Yeah. Diolch. Le mae pobl... O, mae un fi'n edrych yn really clear nawr. Pam ydi hwnna? Ydy e? Period over. Yeah! Just dim lag gyda fi ar hyn o bryd. Be sydd wedi digwydd? Ti wedi gwneud rhywbeth gwahanol? Dwi heb di gwasgu unrhyw beth. Mae'n gwahanol. O, Mae wedi mynd rubbish eto. Right, fi'n meddwl ti'n ar y switch. Oh, well. Yeah, newid e i'r arall, achos mae hwn yn iconic game pedwar chwaraewr SNES. Oh, god. Mae hwnna'n penalty. Fi ddim yn gwybod rheolau. Da fi. Hockey, yeah. Mae na free-to-play games ar Steam ni gallu chwarae. Okay, yeah. Go on then. Sa'n siw beth. It's called free-to-play. Top sellers. What's being played? Oh, Team Fortress 2, obviously. Oh, God. VR just- chat. Carnage. Both. Right, so ni'n cael look trwy'r free to play. Cross out Tuesday cards. 3-4 player.
Oh, man, a Risk. In the board game. Yeah, Risk Global Domination. Yeah. Freestyle 2 Street Basketball. Cuisine Royale. Beth yw Undead Run? O, mae hwnna'n edrych lot o hwyl. O, na, mae just yn... Hwnna ddim yn 4-player pam? Oh, shade screen. Forget it, sorry. Ignore. Mae'n a free Battle Royale o enw Cuisine Royale. Cuisine. Yeah. Right. Cuisine Royale is a brutal multiplayer last man standing shooter with realistic weaponry, mystic traps, and demonic rituals. What? Oh, Okay. God. Sure. Yeah, os ti mewn y chat, pa game, like, ti'n siŵr bod ni chwarae? Oh, what do you know? Icing, never understood that rule in the ice hockey games as a kid. Icing? No, it's like good bit my hwnna on hefyd. Oh my gosh, ydy hwnna'n 4-player? Un minute. Oh my god, mae'r cerddoriaeth ar game hyn yn sped lan. Mae'n swnio'n Yeah, horrible. just try it off, so ni gallu canolbwyntio, achos mae fel... Just like, oh my god. Give us a break, ni di cael... Yeah, Oh. goes. Right. Oh, my review a Cuisine Royale o enw Jack. Better than Fortnite and PUBG. I'm serious. It's better than Fortnite and PUBG. Plus, it's free! Free to play and have fun! Oes na unrhyw fel platformer, side-scrolling platformers for players? Oh my god, pam ddim wedi cael Castle Crashers? Ni just fel 2 pint. O 1 pint 22 neu beth bynnag. Beth yw? Castle Crashers? Oh yeah, un hwnna rwyt ti'n anfon I ffil fel. Yeah. Yeah, rwyt hwnna'n edrych quite hwyl. Mae pawb yn gallu. This is literally fel pint neu rhywbeth. Right, Castle Crashers. 1 pint 99, sorry pawb, mae'n 2 pint. Oh, mae'r game hyn gan yr un pobl sydd wedi creu'r hen flash game, Father and Son. Yeah. Ti'n cofio hwnna, James? Father and Son, like the little purple, wyt ti'n chwarae fel a purple person, a ti'n just like beat o lan pobl arall. Oh, yeah. Yeah. Mae'r Oh, art cool. style yn literally yr un peth. I think called Castle Crushers. Yeah. Castle Crashers. Oh, yeah. Bydd e ddim yn massive ffail I lawrlwytho, bydd e? Mae'n probably... Mae'n edrych fel bydd yn fach. Security code, mae rhaid fi check os mae dy fi'r... 255 megabytes. Oh, that's nothing. Oh, god. Fine. Wyt ti'n iawn gyda hwnna, Josh? Yeah, be fi ar y neud. Yeah. 1.99, mae fe ar Steam, ti'n mynd ar Castle Crashers a prynu fe. Right, Install right, content. yeah. O, le mae ddim yn mawr iawn. Yw Achos enw fi fe? ddim yn gallu delio gyda'r emulator yma yn speedo lan a arafu lawr bellach. Yeah. Mae just yn gyrru ti nuts. Ond beth oedd yn odd? O'n i'n teimlo gafon ni profiad really dda yn chwarae Super Bombermans, ond falle o'n i just yn hoffi fe achos y Ti'n gwybod, faint mor cystadleuol oedd e neu rhywbeth. Roedd hwn yn redig yn fine though, ys Super Bomberman, son. Yeah. Castle Crashers. Castle Crashers. Castle Crashers, dyna ni. Right, a couple of... Okay, dwi wedi install... Yeah, mae Odin o ti dweud cur pen o hwnna. Yeah, fi'n gwybod. Sorry am hwnna. Yeah. Ni'n mynd I actually chwarae game sy'n mynd I redeg
yn gywir. We recommend a controller to play. Bring that close. Oh my god, mae'r game hwnna yn extremely loud. Trwy hwnna right loud. Right, just game. Game capture. Bydd hwn yn capture fe? Odin Art, sut mae pethau wedi mynd nôl i gwaith nawr? Sut mae pethau mynd? Gwybod oedd yn dweud bod e... O, mae'n edrych yn nice ddo. Yeah. Lliwgar. Newgrounds. Just lliw. Lliw ym mhob man. Right, finish downloaded. Bant a ni. Ni jyst angen ffeindio. Music down. Tri deg eiliad. Fi wedi cael installing Microsoft DirectX for Windows step 1 of 1, so fi'n gobeithio bydd e yn gweithio cyn bo hir. Yay, recommend a controller. Okay. Mae hwnna'n handy. 10 eiliad. Right. Fi mewn. Online multiplayer. Dwi wedi creu lobby. Okay. Dwi wedi trio invite this. Play with friends. Mae'r invite list yn empty. Oh, I'm signed out friends and chat. O, fi gallu invite ti though. Yeah, rwy wedi creu lobby. Oh, right, okay. All right. Wna I ddim then. Mae fe dal yn neud y performing first time setup gyda fi. Hwna ddim yn cymryd. Hwna long. Na, o'r hir o hynny. Mae'n weird, fi'n gwasgu play game lle mae'n dweud invite you to play Castle Crashers, a wedyn mae llun o Human Fall Flat yn dod lan yn dweud launch game. Rwy wedi invite ti. Ie, fi'n gwybod, fi'n gallu gweld yr invite. Fi'n gwasgu fe, ond... Do. Ryseg, falle fi'n mynd mas. Beth wyf ti'n gwasgu, James? You accept yr invite? Shift tab. Shift tab. Dweud pretty men yn neud ni, Josh. And wyt ti invite? Mae'n neud y... Fi'n siarad mewn, mae jyst mewn like repeat cycle. Mae'n gweud gadael neud newidiadau'r app, fi'n mynd i performing first time setup, a mae jyst yn rhewi. Eiliad. Lle mae'n mynd mewn i gêm, be byddai'n cymryd ddeall i pawb yn mewn os mae'n eitha hir. Rwy ddim siŵr.
Os ti'n mynd mewn, a na i ymuno, na i dweud pan fi'n mynd menu wedyn. O, fi dod. Hey. Yep. Dy fi PlayStation controllers, neith yna. Just wedi O, fi yna? ti invite. Ie, Cheers. ti mewn. Ocê. God, fi wedi bod yn gwasgu fe am ages. Dwi'n pam e ddim a o'n i mewn. Sorry. Oh my god. Fi di accepto'r invite, mae just a fel... main menu bit. Falle ti angen mynd O, i efo... Cyrru, join in. Wee. Hey. Angen dewis Yay. cymeriad. Brilliant. Go on then, dewis cymeriad, Josh. Sa'n siŵr sut i dechrau. Oh, right, ti'n agor. Ready lan. Pawb i gwasgu ei, Sorry, yeah. James. The equivalent o... O, cutscene gynta. Okay. Uh-oh. Okay. Add skill points. Oh. Basic combat. Heavy attack. Oh. Uh-oh. On, Oh, wrong. get the wizard. Lot gwell na hockey, right dweud. Oh no! Save maintenance. Yeah. Ydy nhw'n edrych fel troll. Oh, Sorry. beth yw hwnna? Fi gallu troi sound. Pwy, fi? Na, fi. Fi. O ie, syniad da. Os mae fe'n dod draw. Ie, mae'n overpower up. Rwy'n nhw'n graphics.
Ie, mae'n eitha rubbish ar y un yma. Ti angen scrollio lawr i accept. Achos o'n i wedi newid resolution ar game fi. O'n i wedi neud e fel 3 gwaith a wedyn, actually, dyma sut mae'n gweithio. Mae'n cael fel 500 FPS mewn y game hyn. Yes! Sick. Mae'n profiad gwahanol, dyw e. O, ti'n gallu gwneud fel, like, potion o thing. Mae'n cool. Ti'n gweld hold R2 a wedyn triangle. Ooh. Watch your step, I just mopped the floor. Shut. What, hyn fel shop? Mae e. Ti angen cael 12 coin. So fan hyn ni angen bod yn strategol. Dim un yn ni gyda digon o arian i brynu unrhyw beth, so dim point. Ross Dean did hwn ddim yn WCW. Wel, gyda calla, kind of. Rwy'n heb di newid y game. Ar y stream. Sorry, confuse pawb. No, funny though. Ti ddim wedi gweld y Battle Royale newydd? Mae, hyn yn... Ti wedi clywed am Rage in the Cage? Wel, mae hwn yn Rage gyda cyllell. Neu cleddyf. Rage in the Castle. Ti fel Bristolian fanna. Mae Vince McMahon wedi mynd tipyn bach yn crazy. Mae'n mwy ECW. Wel, naeth y boi na lladd pawb yn ei teulu oedd e. Best na. Rwy'n hwnna ddim yn... He should not be named. Rwy'n hwnna just like... Rwy'n hwnna just WWE. WWE. He not... Pwy, Macbeth. He should not be named. Sorry. Mae WWE dyn nhw ddim yn rhoi unrhyw sylw i fe dim mwy. Na. He's wiped from existence. Nhw wedi, like, recently wedi bod yn gwneud little bits o fel, you know, acknowledging hanes o fe. Like, ond dim lot. Chris Benoit. Chris Benoit. Senrod, oedd y ceth am Randy Orton fel o fe, oedd y boi, like, like, the youngest person i ennill, like, World Championship, a nath ennill o Chris Benoit. A dyn nhw'n dweud pwy nath ennill o. Dyna beth fi ddim quite yn deall. Pam mae fe'n... Achos os mae fe gyd yn stage, dyn nhw'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill cyn dechrau. Pam... Beth? Beth o hwnna? Hwna'n... Like, pam maen nhw'n mynd mor kind of nuts ynglyn â cystadleuol os mae fe gyd yn act... Do you know what I mean? Like, pam... I don't know. Chris Benoit yn cael, like, multiple brain damage. Roedd yn cael brain damage. Oherwydd concussions. Mae hwnna'n neud synwyr sut mae... Yn amlwg mae hwnna'n gallu cael effaith mawr. Ond, like, fi wastad yn cymharu fe gyda fel Lucha Libre types, a mae fe'n really amlwg a ti gyda un badi a maen nhw wastad yr un peth, a, ond mae fe'n spectacle. Masks yw popeth yn yr un Mexicanaidd, ddo, yn y Lucha Libre. Neu peintio gwyneb. Ddoi peth yna. Es i un pan es i mas na, mae'n lot o hwyl. Sut ni'n destroyo hwnna? Cwestiwn da. Un munud, beth am trio'r super attack thing na? Ddim wedi helpu. Ti'n neud rhywbeth?
Toyota 619. Haha! Trwy'r guys yna. Nath rhywun barrow o 619. Ie, rwy'n clywed amdano hwnna. Rwy'n pryd rwy'n cwympo ar y raff, rwy'n fel glanio reit gyfwg yn anghywir yn rhywbeth. Rwy'n hwnna'n mewn un o'r Lucha promotions over yn meddwl. Cofio darllen o. Oh. Lladd yno. Hey, nid Kyla! Yeah. Oh, mae'n a coin tu ôl e, methu Kyla! Oh, mae'n mynd. Cofio, ti lot yn cael magic attacks hefyd. Yeah, Fel o bar glas yna fi. okay. Os ti'n Just- gwasgu R2 a triangle Y. Hwyl Ross yn di. Diolch yn gwylio. Cael hwyl ar Rocket League. Mae'n Maen nhw gyd llaff yn nhw. Cofio, ti'n cofio ni di chwarae Guns Go yn Canloni? Dwi'n dyna'r unig type. Mae hwnna, mae cwpl o'r type yma. Decapitator! Guns Go yn Canloni, a game arall oedd y game Power Rangers. Yeah. Mae yna game Power Rangers fel side-scroller fel hyn. Ond fi'n hoffi'r art style y game, ond mae'n lot well. Mae'n nice. Cartoony iawn. Oof. Uh-oh. Uh-oh. Oh no. Wel, mae fe'n edrych fel y Spice Girls, tipyn bach. Mae dy ti Scary Spice, Baby Spice, Ginger Spice a'r Melanie C, Sporty Spice.
wedi... O, rwy'n mewn y dea! Oh, jeez. O! O, ti'n gallu helpu pobl? Beidio. O, fi... O, wiggle. Wff. Angen masho. Yay, diolch. O, dyna fi, sorry. Oh my gosh, mae'n hyn o galed. Sy'n gallu un o'n i'n mynd tu ôl. Ie, fel dau un ochr, dau o'r ochr arall. O leia pan mae fe'n cerdded y ffordd arall. Fi rai yn un brifo fe. Wff. Oh, Ha? O, pwy ti allan? Os rhywun di cael disconnected neu rhywbeth. sa'n siŵr. Mae jyst i gweud yr un fi, game cancelled. O, na. O, ti di gadael y gêm. O, ti'n ôl mewn nawr ddo. Dwi'n really confused, o'n i gwysgu w i revive. Dwi'n trio invite y ti. O, remethu. Sorry. A, fe'n iawn, carry on. Fi ar y set as controls, yeah, anyway. I revive o. Okay. O na, mae fi a James wedi marw. Oh no! Oh! Oh, what? You haven't used all your skill points. Ti angen gwella. Oh, mae'n un o'r things tactegol yna. RPG-ish. James. James. Yeah. Ti angen lefel o lan mewn categories gwahanol. Okay. Cool. Right. Na, mae'r gremlins wedi cymryd y princesses i chi. Wel, mae hi wedi gadael Ginger Spice. Mae bod hi ddim mor bwysig i pobl drwg. Ah. Oh god, beth yna fe? Oh, god. Oh, Oh, ni heb i ti yna. Dwi'n trio fel. Mae cadw fe i ffwrdd.
Oh, Oh, yeah! Ain't no fun. Oh, no llawer o hwyl. Oh, wait, sut ni... Yeah. Nice. Yay, ni wedi cael ginger spice. Yeah. O'n i'n brifo'n gilydd. Na, paid achos ni literally yn Oh! brifo'n gilydd. Mae ddim yn friendly fire. Yeah, ti angen ni llafu'n gilydd i cael y... Oh, Kind of right, princess. okay. Ah, Oh, God. damn it. Oh, silly. Dim wedi gweithio yna mas. New character unlocked. Damn it, James wedi cael yr princess. Yeah. Da iawn. Frenhines sincere. Ni'n mynd lan neu i'r ochr? Let's mynd i'r doc. Pam na? Pam? Hello. I require these relics before we can set sail. Okay, perhaps ni angen mynd land. No, neu ni angen mynd I ffeindio nhw. Yeah, ffeindio nhw gynta. Na, perhaps... So ni angen mynd i'r... Llyn arall te? O, i'r lan fan'na. Yeah. Dinosaur! O, fi'n hoffi'r cerddoriaeth. Oh, God. O, nes ti cael BFI. Mae'n cael fi! Oh, I gotta say, fi'n caru cerddoriaeth yma. Byddwn ni yn gallu gwrando'r cerddoriaeth yma I ganolbwyntio. Just ti'n neud fel treithaw neu ti'n neud dawn o waith mawr. Ti'n cael hwn yn hapus yn y cefndir, just I caru ti fynd. Mae popeth yn iawn gyda da gyda'r byd pan mae cerddoriaeth fel hyn. Oh, cool. Oh, smoothie. Siwna. Mae'r gwynebau yr enemies rhaid yn edrych fel hyn ôl. Yeah, mae yn. Literally a pen ôl. A bit. Yeah. Fel un cath. Fwy debygol o weld un cath I ti yma. Y ci. Dyna thing, fi ddim yn, rai fi ddeud, fi ddim yn person anifeiliaid anwes o gwbl. Just am y reswm yma, dwi'n ffeindio fe'n od bod fel pobl yn gadael I ci fel cysanu nhw a llyfu gwyneb ar ôl I nhw llyfu ceilliau I hunain neu penôl. A mae just rhywbeth fi methu delio gyda fe. Mae'n grwso fi mas I pwynt lle fi just fel, beth wyt ti'n neud? Ond mae Prydain yn just llawn pobl sy'n caru anifeiliaid anwes. So fi'n teimlo weithiau fi angen just cadw teimladau fi hun. A mae'n fwy lledwyd nawr achos mae cariad fy mrawd yn obsessed, literally obsessed gyda ci, right? A ci hi, ddim ci rhywun arall. Ond basically, mae'n trin hi fel mae'n babi.
Yeah. I don't know. Oh, Fi just mae dinosaur fi wedi mynd. don't know. Jyst ddim yn deall e o gwbl. Ww, cochi. Goody who? O, Poopy poop. Oh na. nice. Oh, mae wir yn ofn. Mae'n cachu hunain. James, ti di ffam a goody hw. God, Tarzan just swing all over. Oh, nice. Hoffi hwn. Oh. Gan yna. Di'r batyn yn cael o'r peth di. Fi ddim yn siŵr. Dwi'n pigo fel yna. Fi ddim yn. Just lan I ti nawr. Oh. O na. O, mae'r blymyn archers hyn yn really annoying. Yeah. A fi'n credu maen nhw gyd gyda'r gallu i fod yn archers hefyd. Ti eisiau... Deadums. I'm muck dead. I've muck fallen. Clear us? I've fallen and I can't get up. Okay. Rhaid wneud hwnna to. Mae wastad yn gamble tro cyntaf ti'n chwarae trwy game fel hyn. Mae'r sword hyn wedi pigo lan yn gwneud less damage na sword hyn fi. Oh na. meddwl. Ie, mae'n tricky achos dyna y risg yw ti'n meddwl bod ti'n upgradeio a wedyn bod ti'n gwell off yn cael yr... Dwi'n hoffi'r bwa saith yn personol achos ti'n gallu aros nôl a Faint o just... damage ydw hyn yn gwneud? Mae'n just wneud bryddo, so... Mae'n gwneud fel 6. A un ti'n gwneud, James? Faint o damage o'r sword? Ti'n ffeindio allan. Just defnyddio fe a bydd e'n dweud rif. O. Sa'n siŵr. Trwy'r llafur, James. Naw! Naw. Ynddi, un mwy na... Naw. Bloody hell, hwn yn y sword hen fi. Rwy'n gothio ni'n hwnna. No. Got it. Hello, Bambi. I'm buzzing. Mae rhywbeth yn spook. Ah! Visit me from animal. Animal info, mae hwnna'n gwahanol. Beth yn union byddai'n meddwl oedd hwnna?
Pwede cael cael y coe? Yay. 50 sprint. Gwasgu lawr across. The hell? Oh, Dig in the dumps fan hyn. Beth yw'r thing sy'n dilyn ti, James? Beth hwnna'n a little weird animal hwnna. Gary. Ydy yn neud unrhyw beth? Going. Shardy person. Oh! No! Oh yeah. Make sure stupid thing hwnna. Dwi'n neud rhywbeth gyda hwnna. Beth ydy hwnna'n meddwl? Oh my gosh, mae hwnna'n rubbish. Pam fi di swapio hwnna? A dyna ni. Breed Beth, in ti'n fel. cael... Thing. Di hwnna? Oh, fi ddim eisiau gwybod beth yw hwnna, James. Dildo. Oh! Oh, come on, even he's scared. Oh, mae wedi cachu ei hun. Roedd yn absolutely shredded bay. So, beth bynnag mae'n... Oh god. What? Who's that? Oh, Yn dyn nhw. Uh-oh. cerddoriaeth yn newid, ti'n gwybod. Oh. Oh my gosh, mae hwnna'n freaky. Dwi'n hoffi y drachau hwnna o gwbl. No. A chi angen bod yn really agos i brifo fe hefyd. Maen nhw'n just dod allan o fe. Hey! A fi ddim yn mynd i meso hwn fyny tro yma. O na, mae'r beth huge hwnna'n dod. Oh! Ie? Well, mae pooping Bambi. Oh ie. Oh god. Oh, jeez. Oh, ni... Mae'n un o nhw. Oh, no! dear. Oh, mae'n tricky. Oh, dwi di marw. Fi hefyd. Oh, Morgan. Gall gwneud e. Fi ddim yn mynd i wneud e. Oh, no. Mae'r Bambi'n dal yn cachu. Fi ddim yn beo fe i bod yn dig. Oh, dilyn y Bambis arall. Nhw'n mynd y ffordd gywir. Fi hwyr. Sad. Ni'n gallu neud hwnna ddo, so fe, gobeithio bydd hi'n sbon ni i'r boss level yna. Or if yn trwy dweud. Yeah, so... Ydw fi gallu...
Falle. Ddim gadael fi. Oh. No! Oh, piss. My Bambi cat people blaming. Oh. It's a moron. Oh my. Gonna walk on a bit long now, innit? Hey. Oh, yeah, Beth. Shit. Terrifying, oh my god. Oh my god, with Bambi Khaki and Headvan for Oh, Shark. Mr. Sharky. O, ti'n gallu neidio a pwnio. Oh, beth yma? O! O na, just ti nawr o. Oh na, mae'r dinosaur! Oh, Ball. Good answer. Yeah. Ah. O. Nawr ti'n gallu mynd i fe. O, un arall. Dinosaur! Don't know! Beth yw hwnna? O, rhyw... Just yn gorwedd. Dinosaur. Come on! Angen y Oh! banana yna. Y banana. Hei, tybed os ti'n gallu defnyddio hyd ti yn y dŵr? Nah, birdie trio. Ah, oce. Ah, bloody ogre fish. Oh! Oh god! Oh, God. Yeah.
Oh! Rip. Ah, it's the king! Yeah! What is that? Oh my gosh, mae'n grotesque. Kitty. Furbo. Look at the kitty. Oh. Mae'r brenin ar tîm ti. Ie, mae'n y brenin o'r dechrau. Ah. Oh my god, mae'n... Fel boss, mae health bar fe'n eitha mawr. Ie. Bynnag. Rwy'n ddim yn gwneud unrhyw damage i fe, dwi. Efallai os ti'n seithi gyda bwas neu... O, cael e'n agos, ie. O, na. O, nhw'n load o thing. O, nhw. O, nice. Nawr bwrw fe, nawr bwrw fe. Nawr bwrw fe pan Trio, mynd bled fi! i ti tu ôl i fe. Oh, Jesus. Dyna oedd y cyfle. Ok, nhw'n load o fe. O, sut mae fe'n... colli fe. O, falle ti'n gallu sefyll ar... O, na. O. Beth? O, hwnna'n galed. Right, fi'n mynd i gorfod gadw fyna nawr, o. Ie, Wyt ti'n roedd hwnna'n cario ymlaen? Ie, dyna'n lot hwyl. Rhaid dweud, nes i gael lot fwy o sport yn chwarae Castle Crashers na'r Cosmi. Fi'n credu oedd y Cosmi yna novelty, ond os ti eisiau actually chwarae game go iawn, mae'r emulator o fewn y game ddim quite digon dda. Ie. So, yeah. Ond definitely, game yma gallu dod nôl i hwn rhywbryd. Ie, roedd hwnna'n cool. Yeah. Ie. Okay. Nice one. O, diolch pawb yn gwylio stream. Yeah. Bydd ni'n gweld ti yn yr un nesaf. Hwyl Hwyl fawr. Oh boy. Hwyl fawr. Ta-ra.